Nĩkũnengete maũvoo aa kwa ũliku. Piga! Piga! Wale watu wamehusishwa na hii wizi, wenye wamehusishwa na wizi ya KEMSA, waziri wa hiyo mambo yote ni Waziri Kagwe wa Health. Kagwe should step down. We are giving Kagwe 4 days to step down. Myself, Nimrod Mbai, the Member of Parliament for Kitui East, I'm giving Kagwe 4 days to step down. If Kagwe does not step down, I will initiate a motion of impeachment of Minister Kagwe. Nimrod aneena kavindanĩ kala me ndambũkanĩ ya kũmũkũnĩa maleve mũnini wa President William Ruto kũkonĩa ũsakũani ũkĩte nthĩnĩ wa kaunti sya Matũngũlũ na Kangundo. Mũmbunge wa Masakũ Victor Munyaka, mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka, wa Kangundo Fabian Muli vamwe na Nimrod Mbai wa Kitui East methĩĩtwe maimũkwata mbau William Ruto, matongoew'e nĩ ũla waĩ seneta wa Masakũ Johnston Muthama, ũla ũnaminie kũtangaasa kuma kyamanĩ kya Wiper kavinda kavũthũ kavĩtũku. Aineena, Vincent Musyoka wa Mwala nĩwaweta kana Kalonzo nĩ ndongoi ya Ũkamba ateo ndatonya kũsinda kĩvĩla kya ũpresident nũndũ kula sya Ũkamba syoka iitoetye kwosa kĩvĩla kĩĩ. Member leaders is that the route to presidency for our community is through Ruto. One, Kalonzo doesn't have the numbers. Last time we had an election, Uhuru and Ruto won the election against a combination of Raila, Kalonzo, Wetangula and Mudavadi. Today, the same bloc that voted for Uhuru and Ruto are still the same appetite to vote for William Samoei Ruto. This combination of four leaders who lost to Uhuru and Kenyatta are already divided. And there is no way that a divided team that lost when they were united are going to win against a solid bloc. Nake Nimrod Mbai wa Kitui East nĩwamũkũlya mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo amũkwate mbau mũnini wa President William Ruto kethĩwa nũkwenda kwĩthĩwa ũtongoinĩ, vala waweta kana ti lasima Akamba masakũe mũndũ kuma Ũkambanĩ nĩ kana matetheke. Tumejaribu mara mingi kukua kwa serikali. Now we cannot every time as a Kamba community be forming a coalition to go to opposition. We must form a coalition before election to be the government. As a Kamba community, this community needs national project. We must form a government before even we win the election of 2022. O kavindanĩ kau nake mũmbunge wa Matũngũlũ Stephen Mule nĩwaleana na ndongoi ii vala waweta kana Kalonzo nowe mũtongoi ũla ũtoetye kwosa ũpresident nthĩnĩ wa ũsakũani ũkĩte. Ĩvyũvĩ ya ũteti wa mwaka wa 2024 no ĩendee na ũkũsĩĩwa vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ĩtina wa ndongoi kĩvathũkany'o kũendeea kũkũnĩa maleve ngalĩko sya kĩũteti ila makwete mbau, ũndũ ũla ũkwoneka ũtonya kũete mũaanĩko Ũkamba. Ndilivoti ya Kamba TV, nĩtawa Veronica Mutindi. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kathiani Robert Mbũĩ nĩwakũlya Akamba makwatane na maikwata mbau atongoi ma Ũkamba na ala monanĩtye wendi wa kwĩtya kĩvĩla kya ũpresident nthĩnĩ wa ũsakũani ũkĩte wa mwaka wa 2022. Mbũĩ o ĩngĩ nĩwakũlya atongoi ma Ũkamba maeke kwonany'a ũaanu nthĩnĩ wa ũteti woo. Mercy Mwasya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Mũmbunge wa Kathiani Robert Mbũĩ aineenea sukulunĩ wa Mwonyweni vala eĩtambũkĩte, nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyaĩle ũkwata mbau atongoi moo na ala mekwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2022. Mũivoye mbaĩ ĩno andũ makwatane, nũndũ ĩla tũũvũthany'a na tũũtinda tũkindanĩte-ĩ, twĩtũngĩte na ĩtina ta mbaĩ. Tũi vandũ tũkaumĩlĩĩla kemba twembĩĩa ũtinda tũkitĩte. Ĩngĩ Mbũĩ nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa ũla waĩ seneta wa kaunti ya Masakũ Johnston Muthama na nzikaĩo syake sya kũkwata mbau na kũkũnĩa maleve Deputy President William Ruto kavindanĩ kaa atongoi ma Ũkamba maminĩte kũtangaasa wendi woo wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ ũsu. Na nyie naseng'iwe Muthama. Muthama aũngamaa barazanĩ. Nyie nĩthiũũkĩte nake, vai vandũ tũtathi nake. No mũumani, lakini anaĩ o mũtongoi. Aithi vandũ ayasya akaa ma Akamba. Aa yu twene Akamba, no monje kana katonya ũtw'ĩka mũtongoi. Ĩndĩ vavĩndũkie ndĩĩ, vatw'ĩka aka ma Akamba mayonja mũtongoi, na aũme ma Akamba maisyaa mũtongoi. Yu o ũla Mũthama yu etwĩa ĩ, mũtongoi atonya kuma Rift Valley, ti kũũ kwitũ Ũkamba. Mbũĩ nĩwathuthya Akamba makwate mbau atongoi moo, nũndũ malika kĩvĩlanĩ nĩmeũtethya mbaĩ ya Mũkamba. Malĩ ya nthĩ yĩaanawa nĩ mũsumbĩ na andũ make. Na o vaa ngalĩko ĩĩ twĩ na Kalonzo, ũla wĩkalĩte na Uhuru, ũkwĩkala na Raila, ũkwĩkala na Gideon Moi na atongoi ala angĩ, nĩ kenda wĩthĩe syĩndũ sya Kenya iiaanĩwa mesanĩ, Kalonzo e o vo akatwosea o kĩla ũkũtwosea. Ĩvyũvĩ ya kĩsiasa nĩyĩendee na ũkusĩwa isionĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya, vala atongoi kĩvathũkany'o maendee na ũkũnĩa maleve atongoi ala mekwatĩw'a kwĩtha mayũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2022. Ngilivoti ya Kamba TV, nĩtawa Mercy wa Mũasya. Mũno mũsyaĩĩsya, tũilika livotinĩ ĩngĩ nĩ kana Akenya kauta nĩmethĩĩtwe makũnĩkĩte o mũno kumana na mũinyũ wa corona, o vala andũ ala me mamutha me mwanya maendeeye kwĩvũĩlwa nĩ maũmũ kĩvathũkany'o. Soo wa maũvoo nũkunĩkĩile ngewa ya Mwandu Agnes Mũsenya, ũla wĩ mamutha me mwanya kuma kaunti ya Kitui. Mũsenya na ũla wĩ na ũtũĩka wa momanyĩsyo ma kombyũta, kũseũvya nzw'ĩĩ o vamwe na kũtuma ngũa, nĩ ũmwe wa ala manatethekie na ilovia sya silikalĩ sya kũtetheesya andũ ala me mamutha me mwanya. Ĩndĩ yu e na nyinyia wake methĩĩtwe maimantha wĩa wa kũtũa nĩ kana matonye kwĩyĩkalya na kwĩyĩĩthya. Nikafanya computer, nikafanya machine knitting na hairdressing. Saa ningeweza pata kifaa chochote kama hicho, naweza fanya kazi. Pia mimi niimarishe maisha yangu. Inyia wake na ũla wĩ na syana thanthatũ nĩwaaisye wĩa wake kumana na ũwau wa corona, na yu eweta ta wĩthĩĩtwe na ĩvinda yũmũ kũĩthya syana ii syake vamwe na mwĩsũkũe, na yu eenda silikalĩ ĩtetheesye mwĩĩtu wake kũkwata wĩa nĩ kana maĩlye mathayũ moo. Huyu mtoto amesoma na hana kazi, ama akipata kazi aweza kunisaidia sana, kwa sababu huyu mtoto ako na mtoto wake, na angepata kazi ama angepata vitu ya kufanya kazi, ama ni mashini ya kushona, ama angepata hiyo kompyuta, aweza kuweka kazi yake mahali, akaanza kufanya kazi. Kavindanĩ kau, mũvĩa wa andũ ala me mamutha me mwanya wa NCPWD wĩthĩĩtwe ũitetheesya amemba moo na ilovia sya kwĩyũkĩlya kĩũkwati, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna ũwau wa corona, na vala oyu mĩtũkĩ manatambũkĩte kaunti ya Narok. Nĩ lipoti ya Kamba TV, nĩtawa Onesmus Mutiso. Mũandĩki mũũngamĩi mũvĩanĩ wa ũiiti, Doctor Mercy Mwangangi, nĩwathingĩlĩĩla vata wa ngwatanĩo mũvĩanĩ ũũ ta nzĩa ĩmwe ya kũthĩnĩkĩa mathĩna na ala mekũmbĩla atetheesya ma matakĩtalĩ na aisikya vaa Kenya. Maũvoo aa nĩtũkũmbanĩisye mailye ta ũũ. Doctor Mwangangi eweta kana ngwatanĩo ĩĩ nĩkũtetheesya vanene kũmina maũmũ ma atetheesya ma matakĩtalĩ, na vala mathĩna moo matonya kũvikĩĩa na kũthela vetha na ngwatanĩo mũvĩanĩ ũũ wa ũiiti, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ maĩle ĩtha mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na ũwau wa corona. And for instance, as we look at the different interventions that are underway, I'm made aware that when it comes to looking at our healthcare workforce, particularly our nurses, that through the UHC agenda, we continue to mobilize more stock of cadres to come into play in the health sector. And we've actually had an increase of about 1.2% increase of newly registered health personnel in terms of nursing care. I'm informed we have about 58,000 nurses registered. And this indeed is a great indication to our young people that we need to embrace nursing and midwifery professions, and we must continue to encourage more and more to join in terms of ensuring that the human resource pillar of healthcare is sufficient to be able to drive the UHC agenda. Ũneeni ũũ nĩwakwatwa mbau nĩ President wa ngwatanĩo ya atetheesya ma matakĩtalĩ wa NNAK, Alfred Obengo, na ũla waelesya kana athũkũmi aa ma mũvĩa wa ũiiti maĩle ĩtha na ũthasyo wa kũseũvya myamũlo kĩvathũkany'o nzikaĩonĩ sya kwaĩlya mũvĩa ũũ wa ũiiti o vamwe na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma ũthũkũmi woo. We are in the process of reviewing our scope of practice so that we have a paradigm shift from that traditional nurse to the nurse of today and the nurse of tomorrow, to a more clinical nurse, a more decisive nurse, a nurse who is able to take control of her environment and not a nurse who is an assistant to someone. So that is the scope of practice that we envisage to have. Doctor Mwangangi eweta kana nĩmaminie thĩna ũla ũneekũmbĩlĩte amanyĩw'a moo wa kũtũmwa masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o na kwa oyu, amanyĩw'a nĩmeĩtha maitũmwa masivitalĩnĩ kũkwata maũvundĩsyo ma kwaĩlya ũmanyi woo. And as a ministry, we are pleased through the Director of Human Resource Management to continue with the posting of close to 500 nurses to their different internship centers across the week. This is an issue that may have been delayed, but is currently underway within the Ministry of Health to ensure that we actually have the right workers placed and ready to be able to effect their duty towards the UHC agenda. Ũu wĩũka kavindanĩ kavũthũ ĩtina wa atetheesya ma matakĩtalĩ kũkomea wĩa na angĩ kuma kaunti kĩvathũkany'o kũtĩsya kwĩka mũkomo ĩtina wa silikalĩ kwĩtha ĩteanĩsya mawendekethyo moo. Mwende Angela, Kamba TV Wikendi. Mũvea mũnene kwaku we mwendwa mũsyaĩĩsya kwĩtha wasakũa kĩsese kĩĩ kyaku namba ĩmwe kya Kamba TV. Tũũmanyĩsye kĩla kĩkĩtĩkie na tũikũnenga ũw'o wa w'o vala twakwĩie kana tũũnenga ũw'o tũtekũeeka ngalĩko o na ĩmwe. Na vaa Kamba TV tũkwathĩte kana woni waku wĩthaa wĩ mũnenge ndaĩa, kwoou no ũneenany'e naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ kĩvathũkany'o. Facebook page yitũ nĩ Kamba TV, mtandaonĩ wa Twitter nĩ @_Mwende Angela, @KambaTV, Instagram kana mũtandao wa matukũ aa nĩ @KambaTV. Kwa yu mũsyaĩĩsya, nũũmbĩtĩkĩlya nĩveve o vanini. Ndisyokethya nĩngũkũetea maũvoo angĩ mbeange ma mwaki ũla ũvĩvisye Masinga Resort kwĩoo wĩoo. Ndũkathi vaasa. Doctor Mwangangi eweta kana ngwatanĩo ĩĩ nĩkũtetheesya. A good house is defined by its roof. A good roof is made of roofing sheets that are both beautiful and durable. At Penta Mabati, we pride ourselves in producing the best quality roofing sheets that meet both aesthetic and functional needs. Our experts customize the sheets to the length of your choice. With Penta Mabati, you have the best solution for your roofing needs, from single unit houses, estates to mega industrial buildings. Enjoy our 15-year warranty and flexible payment plan of 50% on deposit and balance on delivery. We offer free delivery countrywide within 72 hours. We are selling all tile profile mabati at an offer price of 650 shillings while stocks last. To place your order, call us through 0700 883 399 or 0702 883 399. Nyumba ni mabati, na mabati ni Penta. Mbaitũ nĩmwĩwie ĩũlũ wa New Chicks Poultry Limited. Aa nĩmo atũĩka ma maũndũ meũkonia wĩthi wa ngũkũ. Nĩtũthooasya mashinĩ sya kwalĩkya matumbĩ kana incubators, ila itũmĩaa mwaki wa sitima kana solar. Mashinĩ sitũ nĩ sya size kĩvathũkany'o na ila syalĩkasya matumbĩ kuma 60 nginya matumbĩ 5280. Thooa wa mashinĩ sitũ wĩ ndũũ na mũvuko waku. Vala wathooa mashinĩ ya kwalĩkya matumbĩ maingĩ, nĩtũũnengaa backup generator vate ndĩvi. O ĩngĩ twĩ na mashinĩ ingĩ ta layer cages, feeders, drinkers, na automatic nipple drinkers. Nĩtũthooasya tũswii twa improved kienyeji, vala twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ta Kuroiler chicks, rainbow chicks, Sasso chicks, Kenbro chicks na Curry chicks. Ĩngĩ twĩ na matumbĩ ma improved kienyeji. Nĩtũkũeteaa mashinĩ sitũ, tũswii na matumbĩ vala vonthe wĩ Kenya vate ndĩvi o na ĩmwe, na wathooa mashinĩ sitũ nĩtũtũmaa ataalamu maitũ kwĩka installation na mayũvundĩsya kũitũmĩa ũte kũĩva kĩndũ. Aĩlya viasala waku wa ũĩmi wa ngũkũ na Neo Chicks Poultry Limited. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0793 585 968 kana ũtũthokee ovisinĩ sitũ ila syĩ Corner House, ngolova ya kana ũtee na Hilton Hotel. mũsyaĩĩsya, nĩnaũthokya ĩngĩ nĩendee na kũkwonoesya ũw'o wa w'o. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa livoti ingĩ ila siũvikĩa kĩsese kitũ kya maũvoo, nĩ kana ũla mwaki ũvĩvisye Masinga Resort, kana Masinga Dam Resort ĩyoo kũituka, waumanĩte na mathĩna ma mwaki wa sitima. Maũvoo ala mwaki ũla ũvĩvisye Masinga Dam Resort kwĩ ĩyoo wumanĩte na mathĩna ma mwaki wa sitima. Maũvoo aa nĩ kwĩanana na Morris Omolo, ũla ũũngamĩe maũndũ ma ũsesei ma ũteli ũsu, na eweta kana sitima wĩũkaa ũithi na vala wĩsie kũka na vinya mwingĩ mũno watwaĩĩsya kĩko kĩĩ, na vala ũteli ũũ ũvie wathela kana ũvũthiwe nĩ mwaki w'onthe. Maũvoo ala mavikĩa nyũmba yitũ ya maũvoo nĩ kana mwaki ũla ũvĩvisye Masinga Dam Resort kwĩ ĩyoo wĩumanĩte na mwaki wa sitima ũla ũwetwa kana wĩũkaa ũithi, na vala mũthya wĩsie ũka na mwaki mwingĩ mũno kana na vinya mwingĩ mũno, na wavũtha ũteli ũũ wĩ w'onthe. Maũvoo aa nĩ kwĩanana na Morris Omolo, ũla ũũngamĩe maũndũ ma ũsesei wa ũteli ũũ. Ĩndĩ kwa yu, mwendwa mũsyaĩĩsya, tũlike maũvoonĩ angĩ ala meũweta kana mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kya Mavoko, Patrick Makau, yu eweta kana mbaĩ ya Mũkamba yĩ na mũĩkĩĩo mũnene na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka, kũng'ang'anĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2022, na vala wakũlya atongoi onthe ma Ũkamba mamũkwate mbau kũĩkĩĩthya kana kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩkyooka Ũkamba. Veronica Mutindi ena maũvoo aa mbeange. Aineenea kĩsionĩ kya Ĩvumbinĩ kĩla kĩ Muo Ũkamba wa Masakũ ĩvindanĩ ĩla ĩvikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko, mũmbunge ũũ wa Mavoko Patrick Makau nĩwaasya kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nowe wĩna mwanya mũseo wa kũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya kwa kwĩthĩwa ndeũkonanw'a na kĩko na kĩmwe kya maũndũ ma ũlũsani. Mbaitũ nĩmũkũlya tũkwatanei twĩ ĩmwe, nĩ kana ĩvinda yavika, we move kama jamii moja. Mimi sisemi mtu anaweza omba president, although Ngunga amesema yeye atakuwa anapigania uraia, hiyo ni sawa. Kalonzo anapigania upresident. And that is the man we are supporting. Na mimi sijaona mtu mwingine amekaribia Kalonzo. Kalonzo ni mweupe kama pamba. Hata Raila, Ruto mwambie akuje, na Raila tumemwambia you promise Kalonzo to support him in 2022. Please, make it good. O ĩvindanĩ yĩu, mũmbunge Patrick Makau nĩwamenda ene nthĩ ma Masakũ maikatate kũlulutĩkwa kũkonya ũla meũnyuva ta ngavana nthĩnĩ wa ũnyuvani ũkĩte. Aimenda ala meũmelelya mata kĩvĩla kĩu kwĩyũmbanĩsya ũteti mũvyũ kuma kwake nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu. Andũ ma Masakũ mũikakengwe. Ona etha Ngunga easya vyũ imwana syĩvo nzeo, Ngunga eka ngũtavye ũndũ, ikĩĩa nĩ ya mboesya. Ĩvinda yu yavika, nyie ndinokaĩte kĩvĩla kya ngavana, lakini don't count me out. Ũkambĩw'a no imbĩthukĩĩsye. Kyathĩnĩ kĩĩ, Makau eatĩanĩe na mũmbunge wa Bomet Central Ronald Tonui, ũla ũkũweta kana kwongelwa kwa ilovia silikalĩnĩ sya kaunti no kũtonyeke, ona mawalyũku ma katiba kwĩsĩla BBI matanamba kũvĩtũkĩthw'a. Hii BBI haitaenda mahali. Hiyo ya kusema ati pesa ndio ikuje 20, 30% or 40% ikuje serikali ya counties, tunajua hata kwa hii katiba kuna uwezo ya kuleta pesa 40%, 50%, hiyo yote. Sio lazima ikuwe na BBI ndio hiyo pesa ikuje. Ũteti wa 2022 no ũendee kũete ĩvyũvi katĩ wa ateti kuma malembeta kĩvathũkany'o, kĩla ũmwe aitetea ngalĩko ĩla ũkwete mbau. Ndilivoti Kamba TV, nĩtawa Veronica Mutindi. Mwendwa mũsyaĩĩsya, tũilika maũvoonĩ angĩ ma kĩũteti nĩ kana kavindanĩ kaa vatialĩte myaka ĩlĩ ũsakũani mũnene ũtwaĩw'e mwakanĩ wa 2022, syama sya kĩũteti no siendee kwĩkũnĩa maleve na kũvanga ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũsu. Ũmũnthĩ kana kwĩ ĩyoo, ũtongoi wa kyama kya Amani National Congress, kĩla kĩtongoew'e nĩ Musalia Mudavadi, nĩkĩtwaĩĩsye wũmbano woo mũsyĩnĩ wa Embu kũsakũa ndongoi ila ikũtongoesya kyama kĩĩ isionĩ sya ndũanĩ. Brian Musyoka nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Nĩ nthĩnĩ wa wũmbano ũla watwaĩĩw'e nĩ ũtongoi wa kyama kya Amani National Congress mũsyĩnĩ wa Embu, vala kĩeleelo kĩnene kĩ kũsakũa ndongoi ila siũtongoesya kyama kĩu nthĩnĩ wa isio sya ndũanĩ kaũndi ya Embu. Na wũmbano ũsu watongoew'e nĩ nzama yĩ mwanya ĩla yasakũiwe nĩ ũtongoi mũnene wa kyama kĩĩ kya ANC, na ĩtongoew'e nĩ Godfrey Kinoti, ũla wasya kana ndongoi ya kyama kĩĩ kya Amani National Congress, Musalia Mudavadi, akeethĩwa aisindana na mũnini wa President William Ruto mwakanĩ wa 2022 kũkitĩa ũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Mwaka wa 2022, farasi ni mbili tu. Farasi ya kwanza ni Musalia Mudavadi. Farasi ya pili ni William Samoei Ruto. Na tunataka tukutane nao huo mwaka, kwa sababu kile ambacho hawajafanya miaka 10, hawatafanya mwaka wa 2022. Tumewapatia nafasi ya kutosha ya kuweza kutengeneza uchumi, wameshindwa. Waunde barabara, wameshindwa. Maji, wameshindwa. COVID-19 imekuja, kumechafuka, nchi nzima imechafuka. Ukiona vile kuko, healthcare kwa nchi ya Kenya ni mbaya zaidi. Ukiuliza kila Mkenya, hakuna pesa kwa mfuko. Vijana hawana kazi, wamama hawana kazi, biashara zimezoroteka. Sasa tunatafuta jibu, na jibu ya Kenya ni Musalia Mudavadi. O na ũu wĩ vo, nake Simon Gakuru, ũla nĩ memba nthĩnĩ wa nzama ĩsu yĩ mwanya yĩendee na ũthoosya kyama kĩĩ kya Amani National Congress isionĩ sya ndũanĩ, asya kana kura sya ĩlembeta ya Mount Kenya meendeea kũthuthya ene nthĩ nĩ kenda mesyĩkĩa nthĩnĩ wa kĩkavũ kĩmwe. Nchi yetu ya Kenya na siku zijazo za watoto wetu na wamama na wazee zitalindwa vizuri na kiongozi ambaye hajahusika na ufisadi, na huyo kiongozi sio mwingine, ni His Excellency Musalia Mudavadi. Nthĩnĩ wa wũmbano ũsu, ũla wumĩtye ene nthĩ kuma sub-county syonthe sina nthĩnĩ wa kaũnti ya Embu, Samuel Njeru nĩwe wasakũwa kwĩthĩwa mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ kya Amani National Congress nthĩnĩ wa kaũnti ya Embu, na kavindanĩ kaa twelekele ũsakũani wa mwaka wa 2022, syama sya kĩũteti siendee na ũvanga kalata ka ũndũ syama isu syĩkũendeea kũthuthya ene nthĩ kũkwatwa mbau mwakanĩ ũsu wa 2022. Ndilivoti ya Kamba TV kuma vaa kaũntinĩ ya Embu, nĩtawa Brian Musyoka. Mwendwa mũsyaĩĩsya, mbĩtĩkĩlye ngũthakye ĩmwe kwa ĩmwe nginya iwanzanĩ sitũ, vala livoti syĩũweta kana kĩlavu kya Bournemouth nĩkyeetĩkĩla kũmũthoosya striker wa kĩlavu kĩĩ, Callum Wilson, 20, kĩlavunĩ kya Newcastle United. Ũũ nĩ ĩtina wa kĩlavu kya Aston Villa kũvetanga wendi wa kũmũthooa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Callum nũnavungie mbao 26 nthĩnĩ wa season nthelu, na yu ekwatĩw'a kũthama kuma kĩlavu kĩĩ mbee wa kandalasi yake kũthela mwaka wa 2023. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, livoti ĩsu ya Callum nĩyo ĩkũtũvikya mũthya wa soo wa maũvoo. Ndiũtũngĩa mũvea mũnene kwaku we mũsyaĩĩsya mwendwa kwĩtha wasakũa kĩsese kĩĩ kyaku namba ĩmwe, tũũmanyĩsye kĩla kĩthĩiwe kyakĩtĩka. Mwendonĩ wa saa 1 nthĩnĩ wa syũki ya maũvoo, nĩwĩthwa ũikomana nake Alex Mũtũa, na nĩ wa Mũsomba akũetee maũvoo aa na angĩ mbeange. Nye nĩtawa Mwende Angela. Kwoou nĩkwendea wakyumwa wa kwaĩla na lunch nzeo. Tiwa nesa.